kuzu sambo alu karalu tarigi dunsendi bewachin dushi kolei ta dushi semeti kachsumchi na nala marari chindonga gi pata chepitenge silanibi ta dushi nale tamba de bewachin tikani wa sepe smosh anewe tumiki dudi namo sawachin sekha se nam sekha se alang dushi nale sekha se de sekha gi dudi nalo kachibyo mo sawachin de shinge dama de so sakha pu de rende zumbe tsada moshi de so ka ara cheji sekuju bebe ane jowi gi dudi lo sekha se lawe tele ane metosha chachi jiba tomi gi dusidi lo nam sokha se lawe dushi gi nale sokha se sokha nalo di metodo so shawi gi duseng telani kano chachi jiba tomi di tele nam gyun se lao dushi gi nale gyun mush analo gyun lo di nam gyun lo di kaw chawng name same chawng mush tele niwe kaw dusu cha ting tebe cha bebe na pa na thono sun bebe me di nam gyun se lawe tele na ane di nam chaay me nam chalu di nami same chap chawng tele nde shinda me to tsadu su hembe diyo ikhala pepa bewachin de changla chabne ki tuse diye nam chalu pogi ise ani di ane shibdi lo di sekha sokha cha gyun ane shilo de dushi ise lawe ta chingi dushi ki tolu di le jumbe nye na laso taani tolu di karagi lishumbe taimo nimo lishumbe taani tolu di nishnale ta chingi kachibe ko mo sawachin duji nyuzin beshe go oseme duji di kachida kachina sekha sokha cha gyun mo ani shi di nyuzin beshe go oseme deya katibe nyuzin bene mo sawachin palu tajimle du kachina shi go oseme ta padana pa damba di changla chabi ki tuseme ani dushi nale kachina simo telen duzumbe nipa di te shinge damba kara sepe jo tsaga kara sepe jo mi tuseme du kachimo telen kaw chabi ki tuseme du kachimo meto shabi ki dume du kachimo ani dushi di choki pa lu tashim nale telen cholu nyeshi nale telen shumbe shigo osalanimi naso karenche shumamgi tensen pyuda cheka luktara